Adianutem, tanü nung Tsüngrem o angatsü asoshi shirnoksa sarasadema lir, nenok ajak pela agizüker aser Khrista temeim salem lemsateper. Tanü ama tensa nung, kolenang mashi kechi inyaktsü mebilemteti, kazütepa mapang nung, ni nenok den osang tajung ka lemsatepner. Aser iba osang tajungji, taküm yipru mapang, meima aliba temoatsü, taküm yipru mapang, meima aliba temoatsü agitsü ni ayongzükner. Tenyar Paul ya shiba ama, tia ajak nung tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Mesüng Thessalonika 5:18 nung, mapang ajak nung tamang tashi ita alitsü tesayuba ka indang yangi shia lir. Lendong, timtem, wara tashidak liaka, tepela nung liaka, Tsüngrem tenüng sanga, tamang tangatetba nung, pa tenüng sanga alitsü iba lai nung shia lir. Iba tamang tangatetbaji, taküm nung meim ochi ka angatetba ajanga lir ta ashir. Ibaji angatettsü asoshi, ano ni Mati 14:22 nungi 33ji semloka asenok den jembiner. Taküm nung tetsübu, shisa pulu aser tebilemtsütem arudang, Tsüngrem nungi meim ochi temoatsü angutsü asoshi, osang tajung Mati 14:22 nungi 33 tashi nung, Yisu tzüma nung jajaba shia lir. Aser iba mapang nütsüngtemi amang nung yipru ajuru aser parnok tsübua liasü. Saka iba mapang Yisu tzüma nung jaja aru, aser parnok nem tesünep agütsü. Mati tapu 14 nung, osang tajungji kechi ta süra, Yisu ya shi, tasü itang. Ni yar, tasü itang, ni yar, tetsübu, tetsübu ja, ta nütsüngtem dang ashiba asenoki angur. Anungji kodang ibaji ashi nütsüngtem asoshi, ibaji koda tesüngmangtsü anisüngzük aser tesünep o liasü. Kodang iba tatalokba ya reprangdangdir, idangji Tanela meim ochi temoatsü yamai angutsü akok. Ni asüngdang den iba la kar lemsaner. Mezüngbuba nung, yipru mopung ya Tsüngremi amshir. Kodang aseni yipru mopung ya Tsüngremi amshir ta angatetir, idangji dang asen tetsübu sama adoker, aser Tsüngrem dak dang metaloktsü tamang tashi idaktsür. Alima nung, ni chira jungaji Tsüngremi yanglu, pai control asü. Anungji pa angatettsü atema, pa metettsü atema, pai iba nature ji amshi. Anungji isang nungera, yamaji arem nung jajadang, tzü mopung balala agi parnok aniba, amshiba, parnok dang sayuba, asenoki laishiba nung ngua lir. Yamaji nütsüngtem dang, pa alima chuba masü koda, saka tarutsü aliba Messia ji ako ta angatetdaktsütsü mechi pai yipruji amshi ta angateter. Anungji dang, nütsüngtemi atangji na Tsüngrem chir ta tukong 33 nungji shia lir sang, Atangji na Tsüngrem chir kodang Yisu Khrista arua yipruji anentsü, aser tzüma nung jaja, item aintemji angudang, parnoki süngmang, aser iba tashi tulu nungji, parnoki iba ya Tsüngrem chir ta parnoki kuliasü. Yamaji asen taküm nunga, tasütsü tashidak nungi, kodang Yisui kümzüktir, idangji hallelujah, hallelujah ta pelateper. Yisu Khristai na taneptsüba agütsüba. Oh, ni taneptsüba nguogo ni ta kuliasüba. Anungji Yisu Khristai aneptsüba nung asenok pelar. Tang ama asenok wara agi moksüper, koda masü aliba mapang, aseni Yisu dang jara, pai angashitsü. Adianu na COVID agi shiranga iptenung lir. Adianu na cancer agi shiranga lir. Adianu na tashidak balala agi shiranga lir. Ashiko ne mulungsentsü tashidak wara agi ne takümji shiranga litsü akok. Saka Ibri 13:5 nung, ni na kodanga metoktsütsü ta shia. Asenok tetsübu teten tatenten, shisaramar, koda masü aliba mapang, Yisu Khrista ya shir, ni na metoktsütsü, koda mulunglem o, koda jangratemtsü o, koda tesünep o pa ya shi. Aji oda, David ya, Tenüngsang ket 139:11 nung, atangji amang agi ni meküpangdang, mesüra ni meküpangtsü ta ni shira. Idangji aonungji ni meküta sangwa kümtsü. Davidi pa dangi tsükcha aruba, pa dangi timtem tushi aruba, tapu jenti liaka, idangji sa Tsüngremi pa langzüba pa nem taneptsü tesangwa agütsüba pai kuliasü. Anungji, mezüng meim temoatsüji, timtem tushi shisabulu mapangji, Tsüngrem lir ta, aser pai asen dangi arua yaritsü ta, asen dak timtem tushi agi atongbaji, Tsüngremer sentong ta angatetdaktsütsü asoshi, iba temoatsü agitsü ni mepishir. Tanübuma, meim temoatsüji, yipru mopung tesashiji, Tsüngremi aji ibaji tetendangba ka ama amshir. Anungji yipru mopung tesashiji, Tsüngremer tetendangba ka ama lir. Yisui yipru mopung ajanga nütsüngtem tendang. Yipru amshiba ajanga parnok tetsübu nung liasü. Saka yipru amshiba nükjidongji, Tsüngremi kümzüker ta angatetdaktsütsü atema liasü. Yamaji nütsüngtem tsübua aliba mapang, Yisui osang tajung sangoktsübaji, tetsübu niyar ta kodang langzü, idangji nütsüngtemi pa jitet asang, imaji mashi tashi parnoki pa majitet liasü. Saka kodang Yisu Khrista o tajungji, taneptsüba oji, tetsübu niyar ta kodang telangzüba agütsü, idangji parnoki Yisu Khrista ajitet. Anungji, ani süngzük osangji koma laka, mesüra koma la sa ta sürabang, asenoki Yisu Khrista jembiba ani süngzük oji, timtem mapang Yisu olaji tesünep agütsüba ola. Philippi 4:6 nungi 7 kodang züngdir, kecha nunga temulung tatema, saka ajak nung sarasademba aser mepishiba, aser tenüngsang agi nenoki mepishiba Tsüngrem nem metetdakjang. Aser Tsüngrem tesüneptsüba, komai tangatetba ajak atendanger, ajaki Khrista Yisu nung nenok temulung nung tebilemba nüka liang. Koda tesünep o pai agütsü. Anungji timtem mapang, Yisu olaji tesünep agütsüba ola lir. Tanabuba nung timtem mapangji, Yisu ola tashi agütsüba ola lir. Mati 28:18 nung, Yisui arua parnok den jembi ashi, kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Yisu Khristaji pa pangdak, pa kü nung lir. tashi ajunga pa kenung lir. Anungji pai tashi agütsür. Anungji Yisu Khristai na anepang ta aser pai kodang shidi aneper. Na shia arung ta aser bang shia arur. Anungji pa timtem mapang nung pa olaji asenok asoshi tashi lir. Maneni Yisu Khrista ya ashir, timtem mapang nung Yisu olaji inyaktettsü akokba ola. Aseni Yisu olaji angashira ajak inyaktet. Adianutem, asenoki kechi inyakner, koleni oner, Khrista ket nung lir. Asenoki anepner na, asenoki shisa mepuluner na, asenoki tejakleni oner na, asenoki tajung ka inyaktetner na, ajakji Tsüngrem ket nung lir. Inyaktettsü akokba tashi pai agütsü. Anungji, nütsüngtemi, tsübu süta tentena meraktsü teti aliba. Kodang Yisu Khristai iba olaji agütsü, parnok araktsü. Aser parnoki inyaktsü tenzük. Yisu olaji timtem mapang inyaktettsü akokba ola lir. Ano maneni, meim, sacred, iba ochi taküm koli asembubaji kechi ta sürabang, Tzüyim Yipru tesashiji Tsüngremer taküm koli ta sür. Tsüngremi inyakba maparenji, pai amshiba nature ji, Tsüngrem koli atsüshia ta ashir. Nütsüngtemi Yisu tashiji meteta aküm. Yamaji Yisu tashiji parnok kuli liasü. Aya, ya Tsüngrem ato. Tzü mopung ya, pa shiba ola angar to. Ya pa yanglua, pa meyonga. Parnoki pa külem. Yisu Yipruji anendaktsü. Nütsüngtemi Yisuji Tsüngrem ta kuli asü. Adianu, ni tasütsü tashidak nungi Yisui kümzükta. Kari lendong nung tasütsü liba nungi ni kümzükta. Ni Yipru lendong nung tasür lia pai kümzükta. Asenoki mashi masü no. Tsüngremi kümzüker ta asübaji asenoki ashi. Anungji, ibaji asenok asoshi taküm kuli lir. Tsüngrem lir ta shiba tindang. Tsüngrem lir ko ta asüba. Anungji lendong ka achiro. Saka iba lendong jagi ni kümzük nung, Tsüngremi ni kümzük nung, iba lendongji Tsüngremi amshia to ni atema. Ashibaji Tsüngrem lir ta ni kuli asü ta shiba lir. Anungji Tsüngremi Tzüyim Yipru tesashi, timtem tushi lendong ajungaji, asenok pa Tsüngrem kuli asoshi amshir. Item meim ochi temoatsü kodang aseni angateter. Idangji, ano tanela lisen rachima asen taküm nung kümdaktsü ta sü. Anungji asenok tangma situation nung, asenok Tsüngremer meim ochi o temoatsüji, ya Tsüngremer yamai no, pa yamai amshi no, pa yamai agütsür no, ta asenoki angateta kümdangji, asenok nem tanela lisenji tali experience südaktsür ta shir. Anungji Mati 14 to maneni, yangji asenoki mezüngbuba tanela lisenji kechi. Lokti Yisu sülen lokti tulu anidakba iba mapang yangji zülua lir. Tetsür tanur meteni, tebur kija, merijang pungu shi chiyongdaktsüba. Ya lokti tulu Yisu den, Yisu o angatsü anidakba. Tetezü, lokti tulu pa sülen anidakba mapang, pa chuba kümdaktsütsü ta jembiba mapang. Pa chuba kümdaktsütsü. Joko lokti to, sobaliba rengka nung, yimten nung oa tokba ka ama asenoki angur. Yisu Khrista ministry kanga nung tuko akümba mapang, pa tesüngmangtsü merena akümba mapang iba ya liasü. Aser yangji asenoki aji kechi asa na ta kodang bilemdangdir, alima tashi temetet agi, anitsü merangba lokti mesüra arogo ka ainba yangi angur. Saka Yisui yamala tangatetba nungi pila alitsü sayu. Tanabuba nungji pai kechi ashi, saka Yisui telokji meyipa yok. Pa telok tendo mali, Yisu telokji pai meyipa yok. Pai magis meyipa yok. Ano pa nütsüngtema rong ka nung, tsüküm külen jagi ji lia yok. Khrista yimliji lokti tentet mapeter nung masü. Saka kija taküm tamang nung amendaka lir ta meteter. Yisu Khristai kija linüba. Anungji Yisui parnok toktsür pa kija lokti nungi pilao. Taküm lokti nung masü saka kija taküm yangluchiba tanela lesson yangi angur. Timtem tushi mapang kija taküm. Lokti kija ashir ta masü, ni kija angatet, ni Tsüngrem den koda süngdakteper ta bushiba yangi asenoki angur. Taküm Hebrew mapang nung meima aliba temoatsüji kijai ajangshibaji sa tejangjaba lir. Item tanela lesson ji asenoki mamali. Ano maneni tanela lesson ji reprangabang, nütsüngtem rong nung apuso, saka mopung tejanglen nungi, parnok tejanglen nungi, sashia, sashia dang aonba ajanga parnok amang peyong tsüsem jagi nungshia tzü nungji aji liasü. Aser parnok atongtsü tsüküm külenji metongteti liasü. Kechiyong parnok den rong nung Yisu maliasü. Parnok den rong nung Yisu maliasü. Parnoki aotsü apuso. Saka parnoki nükjidong metongi. Parnok yipru jagi, tashidak jagi, timtem jagi, oli aruli, oli aruli, shisa pulung nung parnok jajaba ama liasü. Koba nung, Tsüngrem tatemba mali, yangji nükjidong metongteter, adianutem. Tsüngrem tatemba kodang malilir, rong nungji Yisu maliasü, anungji parnok tsükümji metongtet, yamaji Tsüngrem leniba melira asenok nükjidong metongteter. Pungu pungu nung, an kongpang mapang, Yisu parnok dangi tzüma nung jaja aruba nüsüngtemi angu. Saka mezüngbo parnoki Yisuji majitet. Kechiyong parnok Yisu nungi pila liasü. Parnok Yisu den anogoshi jembi aliba mapang masü, Yisu nungi pilar parnok liasü. Anungji parnoki Yisuji majitet. Kong Tsüngrem tatenba mali, yangji tanela teshitetba mali. Kong tanela teshitetba mali yangji tasüba lir. Adianutem, Yisu Khrista ajitettsübaji tang mapang lir. Teroba nung, saka kodang Yisui parnok dang, ni ar tetsübu ta ashi, idangji dang parnoki Yisuji ajitet aser tetsübu samadok. Kodang asen taküm nung timtem tetsübu ajirur, asenok timla samadoker. Timla samadokbaji kodang Tsüngrem anasa asenoki aor, aser pa tesüngmangtsütem ajitettsü meranger, idangji dang Tsüngrem asen dangi arur, aser tesünep aser timla asenok nem agütsür. Tenetbuba nung, nütsüngtem tetsübu tatenten tia nung alidang, Peter aser nütsüngtemi Yisu ajitet. Pelazünger, Peteri Yisu den tzüma nung jajatsü asüngdang yamaji Yisui mela. Saka pai tzüsem tesashiji tsübu aser pa tzü nung asüngtsü tenzük. Saka kodang pai tanaben Yisu teyari dangi meyip, pa dangi Yisu teka arua pa kümzük. Yamaji tanela lesson ji asenoki reprangabang, asen tamangji Tsüngrem dang, Tsüngrem dak dang metaloka lir. Asenoki pa dak rangloktsüla. Aser pa repranga asenok indang indanga aotsü, ibaji asenoki angatettsüla. Adianu, tanü tasüba wara agi na timla samara liasü. Mesüra ne taküm nung kechi kümala wara ka agi, ne mulungjang tulungtiba, mulung sentsü tulungtiba nung na tasütsüsa kangshir. Bilemdangang. Temeim agi sünga aliba, tekümzüker Tsüngrem ka dak amanger süra, tanü pa dang tanaben meyiptsü mapang tajungji lir. Taküm Hebrew tesashi mapang ajurubaji asen tamang olutsü atema lir. Taküm Hebrew mapang, Meim temoatsü angatetba ajanga, asen tamang tashi taitba kümdaktsütet. Anungji, adianu, Yisu metenra, nütsüngtem ama yipru jagi nükjidong metongdaktsütsü. Adianu, Yisu metenra, nütsüngtem ama tashibo anga, tsüküm külenji atongtsü abuso, saka tongpangji alishi tekolak jagi reprang nung, yipruji tetsübu aser metongtet agi parnok samar liasü. Nütsüngtem, rong nungji chilia tudaktsübaji, nükjidong ka liasü. Ibaji tsüküm külenji atongtsüla. Adianu, asenok Khristan taküm nung, rong nung aobaji, asenok tsüküm atongtsüla aserji kotak ji lir. Asen nükjidongji kotak ji lir. Wara yipru tesashi ajurudang, kodanga lenmang jimia maotsü, saka kotak atongtsü ni ajungshir. Adianutem, tatem nung, tao nung, Tsüngrem oi ashibaji, kechi koma laka, ta süra. Taküm nung, yipru mopung arudang, yamaji Tsüngremer meim ochi temoatsüji angatettsü merangba ajanga, tanela lesson angatetdaktsür, aser iba jagi asen tamang nung tashi taiba kümdaktsür, aser taküm yipruji kokdaktsür. Kechiyong, tia ajak nung tenüngsang agütsüba ajanga, tamang nung tashi ngua, temoatsü agir, aser iba temoatsüji agidi ta ni tao nung asenok ayongzüker. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Sarasademdi. Ne temoatsü o asoshi Kibuba nenem tenüngsang tulu agütsür. Onok ajaki taküm nung yipru arudang, tashidak agi onok kangshidang, shisa pulu balala agi onok kangshidang, lendong nung onok aidang, takümzüker na ka dang ta, nai agütsünüba meim oji angateta, ne tanela temoatsü lessontem agia, onok tamang aintsü yarang ni ta, Nazaret nunger Yisu Khrista tenüng nung sarasademer. Item ajak Kibuba nai mulungba ama sang. Amen.